Ga'nyiec maiv mienh saah mbuo, maiv mienh wuov, bieqc nzengc daaih bun gunv jienv gaengh oc, wuov bun norm gaengh mbuo zungv gunv jienv gaengh liuz nzoi mbuo jiez gorn. A'hneiv nyei mbuo hnoi mbuo ziangh guonx nyei yietc zungv dongh hnyouv daaih mbuo wuov Tin-Hungh nyei naamh nyouz zungv gorngv nzengc wuov ndoqv mbuo zoux mbuo nyei jauv mbuo se haiz maaih wuov a'hneiv nyei jauv yiem wuov. Liuz baac ih hnoi mv buatc nzuonx nzoih naaiv daaih yiem nzoih naaiv. Liuz nor norm ziangh hoc naaiv mbuo yaac taux mbuo ziangh hoc aqv. Taux mbuo ziangh hoc jiez gorn buoqc zaangc mbuo nyei Ziouv. Nor mbuo yietc zungv jiez sin daaih caux jienv mbuo baaux nzung oc. Mbuo yietc zungv jiez sin caux jienv mbuo baaux nzung. Yie mbuo jiez gorn baaux nzung nyei naaiv, wuov nzung baengc bung naaiv, nzung hnangv naaiv, Tin-Hungh zanc-zanc caux meih yiem. Naaiv mbuo baaux i nzunc oc. Yie mbuo norm leiz-baaix naaiv yie mbuo kungx longc wuov YouTube hnangv, mbuo laengz zingh aqv, mbuo hietv zoux duqv daaih mbuo duqv longc. Wuov maiv muangx siouc ninh se mv nangc maaih ziangh hoc maaih mienh muoz daaih yiem biauv laaix nor ninh gorngv ninh gaengh duqv bungx. Mba'hnoi mv baac lorz gorn wuov, caux tengx yie mbuo nyienz lorh nzox mienh nyei lorqc, wuov zoux mv hingh ziangh hoc daaih. Liuz naaiv nzunc yie mbuo guaengx longc naaiv YouTube hnangv.